Oras dihita akadamang dainang nanolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada rohatta martangyat kita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhuk na roha. Ima na mga ramoti ate-ate roha do pikram muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Amanginang hata ni Tuhan na sa ortuhita diene may siyan buku panurirang Maliaki bidusada ayat sada rodi ay onom odo hata ni debata. O mahata luba-luba ni Jehovah tu Israel marhite siyan pamangaku si Maliaki. Nunga haholongi hamu ni na Jehovah ale didok kamu do marhite ite aha hami dihalongi ho. Da si Esau donian aha ni si Jakob ni na Jehovah hape si Jakob do hubahin hasudungan ni rohaku. Ale anggo si Esau nunga huhagigihon jala hubahin akka duluk na gabi halongonan jala partalian na nunga hupa sahat tuat-tuasu akka na diparhorsihan. Tungsura dohono ni si Edom nunga niyan tartaban hami ale marhobas mahami mangulahi paulion akka turangon. Songono dohatan ni Jehovah sebot na sida paulihon amu sa mga loha. Gabi guaron ni halak na sida luat ni hajahaton. Jala bangso panginonaan ni rimas ni Jehovah sa liling-liling na. Ikonsa nga idaw ni matamuna may gabi dohono muna ma tibuldo Jehovah sugot salpu siyan parbalohan ni Israel. Ikot pasangapon ni anak amana jalan anak somang tuan na molo ama au di dia do hasangapokku molo tuan au di dia do biar mida au. Songono do hatan ni Jehovah sebaot tuhamu malim akka na palea guarku hapelam di do kamu do marhite-hite aha hupale hami guarmi ido yanggo sahakna. Dihita salhu na kadamang do dainang na hinolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Secara pribadi lasituturo hanami disiala hilalahami holong ni debata na sumurong gabila martabata bahay pason nami dilehod debata sa tubagasan partikyano. Sadar do hami amanginang sa luhut na akkahay pason na martabata baon dada ala ni burjo nami maradok po debata alay ala ni basa-basa ni debata do manang silalaw ni debata sabing do to hami. Amanginang di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon dito gihon panurirang Maliaki do sa sitong na bangso ni debata naung tinogunai menyadari akka holong ni debata naung nilehon ni debata tu nasida. Manotong do holong ni debata tu bangsoy. Dakya sumurut holong ni debata. Monotungpe bangsoy sejojot manibil siya na do pa ni debata. Monotungpe bangsoy seholo na sida. Mangulahon na marhalo tulo mo ni rohan ni debata. Alay anggo holong ni debata tung naso muba do tu bangso na pinili. Asing si tutudo holong ni debata tu bangso na pinili na do tu bangso na libat isarana songonima hala edom. Hala edom dung ditaluhon bangso Babil na sida. Dakyabe ima bangsoy musenang mula. Marasing do tu bangso ni debata. Sarupa do Edom dohot ima bangso Juda
di taluhun bangsu Babil. Alai anggo ima bangsu idum dakkabe mulak. Bahasa dakkabe mulak alana nasida dang bangsu na pinili ni dibata. Molo bangsa Israel nang pinasida di pusa Babil marsi taunun nasida alai luar biasa do holong ni dibata di pauli dibata do musenang bangsoi jala dipatugu dibata do muse bangsoi amanginang nanolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus sian turpu jami tahun sasitong na takasma tabereng para sing ni pamiliton ni debata tubangso na dihalongina ima popara di si Jakob Israel doh ima popara ni si Esau hala Edom. Si Jakob na pinilit ni debata na pinasupaso ni debata poparan na pigabi di paso-paso. Si Esau na so dipilih ni debata poparan na dang madapo paso-paso. So nari amanginang tabuat to maju jami tau di tonga-tonga niya kaparngulota. Hita halak na porsia nang ditubus di bagasan mudar ni Yesus Kristus. Bangso na pinilit ni debata. Bangso nang disesa debata dosata marhiti-hiti mudarna. Jadi alana bangso na pinilit ni debata do kita. Ado na nang dohonon ni debata. Khobar tuturpu ni jamito. Dia holong ni debata do salu bangso. Na perjulo sahali marhiti-hiti jamitaon nang dipahut do tu bagasan rohatta. Molo bangso na libappe tukdo na sida madapat basa-basa ni debata. Ala ubal gado basa-basa ni debata tu kita. Merdeka do memang debata. Kita harus katakan itu. Bahwa Allah itu pilih bulu, pilih kasih. Kita harus jujur itu. Bahwa Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang memilih kita, Tuhan yang menebus kita, otomatis dia akan lebih mengasihi kita daripada orang yang tidak hidup di dalam kebenarannya. Maka yang pertama, yang Tuhan katakan kepada kita, bahwa kasih Tuhan itu sesungguhnya dakyamu batu hita mangina. Songo dia pe dosata, songo dia pe apa kapangalahota. Alai holong ni debatai saya totong do manotong di hita gaduk marsada-sada. Na diigil ni debata tau pau barohatta do pikirata. Na paduan amanginang. Kami secara khusus makajonjokon holong ni debata. Ditiki na marsahit tami nampai memang orang hipas sahak sonari. Sa sitong na tarsonggo situ tuduh kami dan panagaman. Busir nami marsahit amanginang na diari minggui upatu pahami ma pelayanan di GKPI resort na kami layani. Baru ala nadong ruas marsahit di pagaran borhak mahami tusan. Maru nabadia wag na marsahit. Dumorat tayo upatu pahami ma ulan nabadia. Mula mahami naik kendaraan sianima pagarani. Memang dalan na kami lewati na sepeda motor salak nami ala nang padita kebetulan ni madijabu. Dumula ima nang pola do ima na tu pagaran. Jalan na dalan kobun. Di julo nami pas adong truk sawit. Jadi marabu masudinang. Jadi kami naik kereta neng madabu ma tas nami. Alana tas parhubas nami kami bani ma di segitiga ni kereta. Dung neng debu hutak kupami ma. Spontan ma kami takut ma
pakai tangan kiri nami, tangan kanan sambil menggas kereta, HP pas ima di julu nami lu jalan berlubang. Dak kami bereng alana budi julu, tepu masuk tu lubangi, puk. Dabu mahami, tinggang mahami, malak masudinang pamatang nami, jalalas topas maima pamangan nami tu batu. Pola doi ma ipon nami goyang bahkan sega tulu. Alai marhite-hite basa-basa ni debata di Pauli sudina. Nomor lapatan, totong do pihami mo lihat itu debata. Alana di palua do pihami, di palua do pihosa nami. Jala berangsur-angsur dipulih ko do pima kesehatan nami. Nanang di dok kami amanginang hobar tu jami taon dang hami persuada holong ni debata. Sadar do hami holong ni debatai na dilihon na tu hami idu na majaga hosan hami gabi bumangulu. Nang sipata tertutup kami. Nah kita pesongoni do amanginang. Holong ni debata na manotongi di tonga-tonga ni kapar ngulota. Dan gabi mulus-mulus saja par nguloton. Sipata do meol-eol. Sipata do tertutup kita. Sipata do marsahit kita. Ala ikut dohonot tado dijagai jala diramo ti debata do pehosata. Salutnya ala ni holong ni debata na sutar duduk. Ala ini dipengok matu hita. Salutna hita na mangulu di bagas holong ni Kristus. Tajong jok koma basa-basanya di tongah-tongah ni kapar ngolota. Amanginang songo dia pinanya dupata di tongah-tongah ni kapar ngoluon. Ikopos dorohatta. Holong ni debatai totong do ima tajaro. Iko bodo hajong joko notai di tonga-tonga nyaka nguluta. Ganup ari jala ganup tiki. Amin. Martang yang mahita. Muliate hupasa ruan nami tuho debatan nami. Taruli dohami Tuhan marhite-hite hatam. Muliate dihatami. Jala muliate di holong ni roham Tuhan. Holong mudo na mga rahot kami. Holong mudo natotoma na nakahipasot to kami. Ajari kami Tuhan asa makajongjok kon holong mi di tonga-tonga niya kangulo nami. Di bagasan Kristo Jesus martangya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang tuwa mamaso-maso.